mult rohkem väga palju ei oodatud, pidid ilusalt naeratama ja meeldib olema. Aga mul hakkas huvi pakkuma, eks ole, ma õppisin seal eesti ja vene keeles autodest ja remondist ja tehnikast rääkima ja siis ma sain nagu kogu aeg vastu näppe, et ära räägi nii palju, et anna juba sellele müügivõrd edasi ja siis ma tundsin, et see oli kuidagi nii ahistav, et sa peadki lihtsalt olema ilus ja tore ja sellest nagu rohkem ära püüagi. Kallis kuulaja, alustab saade Hakkame tegutsema. Saade inimestele, keda huvitab ettevõtlus, eneseareng või lihtsalt soovib kuulata põnevaid lugusid. Räägime Eesti ettevõtjatega, aktiivsete tegelastega, kellest võib tavaliselt väga palju ei kuule. Mina olen Indrek Põldvee ja tänud, et oled minuga. Tere kõigile! Ennem saate algust ma tahaks kiirelt tutvustada uut ettevõtet, mis on tulnud Eesti turule ja selle nimi on mopi.ee. Ja ma ütleks, et see on nagu Taxify taksodele, aga sealt leiate koristajad. Ja ma arvan, et see on nagu üks suurepäraseid viise, kuidas aega kokku hoida endal, et ongi mingisugused tööd, mida teha ei viitsi või ei taha, siis minu jaoks üks sükk on raamatupidamine ja kindlasti ka koristamine, et need asjad ma proovin outsource'ida. Ja mopi.ee lehelt te saate hästi kiiresti pakkumised, saate professionaalsed koristajad ja mõistlike hindadega ja samuti nad kasutavad ka loodussõbralikke tooteid. Et kindlasti tasub nagu proovida ja vaadata, kuidas see nagu teie elu muudab, et iga 2 või 3 tundi, mis te kuus juurde saate, on ikkagi päris positiivne. Ja kasutades promokoodi Hakkame tegutsema, saate väikse sooduse. Et väga soovitan ja minge vaadake ja andke teada, kuidas teie kogemused on sellega. Aga aitäh ja läheme nüüd tänase saate. Tere jälle! Tore on kõike jälle tervitada. Mul on hästi hea meel ja tere tulemast osa 23 juurde, et mul on hästi põnev sissejuhatus teha teile järgmisele külalisele, kelleks on meil Laura Karindi ja Laura on meil väga ettevõtlik inimene, kes on täiesti juhuslikult või siis alateaduselt ümbritsenud ennast äärmiselt ägedate inimestega, sest ta ise on äärmiselt äge. Ja Lauraga ma kohtusin JCI ühel üritusel ja me hakkasime natuke rääkima ja ta lihtsalt on nii põnev inimene, sellepärast et ta on nii mitmed erinevad töökohad olnud, mis on minu jaoks nii seinast seina. Tal on sellised haridused, mida ma ei hakka välja ütlema, sest ma ei oska neid hääldada kõrralikult ja lihtsalt on nagu hullult põnev inimene minu jaoks ja juhtimiskogemused ja kõik, mis ta teinud on, et ma lihtsalt väga tahtsin temaga seda intervjuud teha, et õppida rohkem ja saada targemaks, et ja seda kõike juhtus, et ma väga loodan, et nauditi seda intervjuud veel rohkem kui mina, et mina nautisin seda iga sekundit. Ja kuulake meid YouTube'is, vaadake meil Instagrami, Facebooki kontot, kindlasti läheb ka mingi loosimine, kui on keegi veel, kes tahab mingit muud tagasisidet anda, kirjutage Indrek, et hakkame tegutsema.ee. Samuti kui te on vabatahtlikuid, andke ainult märku, et see on tore, kui saab inimesi juurde ja me saame veelgi paremaks teha, et aitäh kõigile, kes on juba kirjutanud ja samuti olge õnnelikud ja mis seal ikka, lähme uut osa kuulama. Aitäh teile! Nii, tere Laura! Tere! Et räägi, millega sa siis igapäevaselt tegeled? Nüüd ma just värskelt läksin ühte startupi tööle. Et olengi nüüd peaaegu juba 2 nädalat tööl olnud seal. Et siuke huvitav pööre tuli elus ja samas nagu veidikene ka tagasi rohkem oma eriala poole meditsiinitehnika startupi läksin tööle. Ja mis koha peale siis seal oled? Ma olen technical manager ehk siis tehnikajuht ja see startup ise Transformative on hästi põnev. Neil on nagu algoritm, mis suudab ette ennustada äkksurma. Ja need inimesed, kes selle on teinud, siis need ise on väga kistid. Need on füüsika ja masinõppe taustaga ja seal on ka arst Josh, kes on selle nagu idee autor ja nendega on nii põnev on nagu neid asju koos teha, et see on selline äge võimalus mul tekkinud nüüd elus. Okei, ma pean küsima, mis see äkksurma ennetamine, mis see tähendab? Neil on siis selline kardiaalsetel andmetel põhinev algoritm, mis suudab siis ette ennustada äkksurma. See on see, kui sa äkki lihtsalt loed lehte järsku
saabub surm. Ja suudavad seda ette ennustada. No kuidas seda saab ette ennustada? Kui sa oled monitoorimisel, ehk siis näiteks sinu EKG-d salvestatakse, siis nende andmete alusel on võimalik seda ette ennustada. Täna on 4 minutit võimeline see algoritm ette ennustama seda. Aga miks seda vaja läheb? Äkksurmaga on niimoodi, et kui sul see tekib, siis tegelikult on võimalik ka elustada inimest. Aga iga minutiga see tõenäosus, et see ellu jääd, see langeb. Et teha, et mida kiiremini suudetakse inimesele abi pakkuda, seda suurema tõenäosusega teeb ellu esiteks ja seda kvaliteetsem on ta elu pärast seda. Väga missioonirohke ettevõtme siis, peaks mainima. Ja, see on väga põnev ja ma väga loodan, et meil läheb sellega hästi, me saame selle niimoodi ilusasti välja arendatud, et see saab tulevikus arstide ja õdede nagu tavaliseks tööriistaks ja aitab inimesi päästa. Kindlasti. Aga mind huvitab just see, et sa ütlesid, et see on just uus elupööre olnud, et sa oled ainult 2 nädalat olnud. Ja, ennem seda ma töötasin lennunduses. Ma olin siis lennuliiklusteeninduses, kus töötavad näiteks Eesti lennujuhid ja korraldasin seal lennujuhtide tööd. Kaua sa seda tegid? Kokku 2,5 aastat. Et enamasti oli see siis töö inimestega ja protsesside juhtimisega ja just siuke management teema. Ja miks sa nagu ära otsustasid sealt tulla, et minna nüüd siia startupi, et see tegelikult tuli veidi ootamatult, ma ei plaaninud sealt ära tulla tegelikult. Ma just olin endale pannud nagu eesmärgiks, et okei, nii, nüüd ma olen kuskil 5 aastat või 10 aastat töötan kuskil järjest, eks ole, et kõik oli hästi, aga siis saime sõpradega kokku õhtusöögil ja nad rääkisid oma ärideest, oma ettevõttest ja selgus, et mul on nagu palju teadmisi, millest võiks abi olla selles ettevõtmises. Ja kui algus öeldi, et tuled ka meile tööle, siis ma nagu naersin, et ja. No muidugi on jah. Aga siis kuidagi huvi oli tegelikult selle teema vastu ja ma alguses mõtlesin, et ma konsulteerin lihtsalt, aga siis ikkagi see nagu tööleminek tundus üha atraktiivsem ja kuna see pakkumine oli laual, siis otsustasin selle vastu võtta. Et ma küll kunagi olin mõelnud, et ma tulevikus võiks kas siis ise teha firmat või ongi mingi startupis panustada. Aga minu jaoks pigem oli üllatus, et see tuli nii kiiresti, et ma tegelikult elus olen pannud tähele, et kui sa oled enda jaoks mingi plaani, mingi idee kuskil valmis mõelnud, et seda võiks teha või sinna tahaks jõuda, siis tihti see saabub kiiremini, kui sa oleks oodanud. Et nagu sul ennegi, et oli mõte, et ettevõtte teha või startupis ja siis oli ka mõte, et nüüd 5 aastat oled lennuamendusametis ja siis tuli lihtsalt pakkumine, et täiesti ootamatult. Ja, see oli kuidagi siukene täiesti ootamatu sündmus ja võib-olla muidu ma oleks rohkem ka kahelnud, aga kuna see teema, millega see startup tegeleb, haakub nii minu erialase haridusega, minu bakalaureuse kui magistritöö teemadega, kui ka sellega, milles mul kogemusi on selles erialas, siis see oli kuidagi nagu lausa natuke müstiline pakkumine, et kuidas see saab kõik nii hästi sobida. Nii, aga nüüd on mul järgmine, kuna ma natuke su tausta hästi natukene tean, et kuulajatele, et kuidas lennunduse taust siis sellise asjaga kokku läheb, et mis su baka ja magistri tööd olid siis? No, ma olen TTÜs õppinud tehnilist füüsikat. Bakatöö oli EKG elektroonide matemaatiline asendamine ja magistrit õppisin ka samuti TTÜs biomeditsiini tehnoloogia erialal. Ja seal mul oli haigla infosüsteemi ja meditsiiniliste seadmete infosüsteemide vaheline andmevahetus.
miks sa üldse õppisid siukseid asju, et väga, väga nagu tehnilised või väga siuksed huvitavad ained? Ma isegi ei oska neid nimesi ise öelda. No minu peres on alati reaalteadused nagu olnud hinnas, et mu isa on ise insener ja mu ema on samuti reaalteadustes tugev. Ja ma tegelikult peale keskkooli võtsin aasta vabaks ja töötasin autosalongis administraatorina. Miks sa selle aasta vabaks võtsid? Ma ei olnud päris kindel, et mida ma tahan ja ma tahtsin selle üle järele mõelda. Ja kui ma seal salongis töötasin, siis see oli siuke huvitav kogemus, et ühtepidi oli tore, et ma pidin ütlema tere, kas ma saan teid aidata, soolseda kohvi või teed ja siis umbes sellega mu töö lõppes, et ega mult rohkem väga palju ei oodatud, pidid ilusasti naeratama ja siuke meeldiv olema. Aga mul hakkas huvi pakkuma, eks ole, ma õppisin seal eesti ja vene keeles autodest ja remondist ja tehnikast rääkima ja siis ma sain nagu kogu aeg vastu näppe, et ära räägi nii palju, et anna juba sellele müügimehele edasi ja siis ma tundsin, et see oli kuidagi nii ahistav, et sa peadki lihtsalt olema ilus ja tore ja sellest nagu rohkem ära püüagi. See kuidagi tekitas siukse tunde, et ega ma tahan olla midagi rohkemat, et ma tahan teha rohkem ja ma ju olen võimeline nii paljuks rohkemaks, et tere, kuidas läheb, ei ole nagu see minu võimete piir kaugeltki. Aga mind huvitab just see vaba aasta võtmine, vaata, et paljud ei julge seda võtta või paljud ei võta, et ongi vanemad suruvad peale, nüüd peavad kindlasti peale keskkooli ülikooli minema ja siis ka kõik need, kes keskkooli lõpetavad, nemad nagu mõtlevad, et mida ma õppima lähen ja midagi siukest. Et kuidas sina nagu selle survega või kuidas sa nagu ütlesid varem, et ma võtangi aasta vaba, võtsid ise endale, et kuule, ma võtangi aasta vabaks, et kuidas see nagu mõtlemine sul nagu peas nagu toimus? Iseenesest mu vanemad ei ole kunagi mind väga survestanud selle õppimisega, et see pigem on minu enda sees olnud, et ma tahan hästi õppida, et ma tahan kuskile jõuda. Aga eeskujuna on nad alati ees olnud, eks ole. Kui ma keskkooli lõpetasin, siis oli hästi palju erinevaid nagu valikuid ees, et ma mõtlesin, jumal teab, kehakultuurist ja arhitektuurist ja arstiteadusest ja majandusest ja kõik oli nagu võimalik, et mul on tegelikult hästi suur uudishimu üldse kõige vastu, see on kohati lausa vedikene häiriv, et kõik on nii huvitav. Ja siis, kuna mul olid nagu tulemused ka head, siis mul ei olnud otseselt ka piiranguid, et kuhu minna, siis ma käisin esinemas oma võimlemisklubiga Kanadas veel sellel juunil, kui ma kooli lõpetasin. Ja siis mul tekkis idee, et läheks äkki Kanadasse, et seal saab toitumise osas nagu ennast harida, mis on ka põnev. Ja kandideerisin ka sinna ülikoolidesse. Aga sealt ma sain küll stipendiumi, aga kogu see hariduse maksumus on seal nii räigelt kõrge, eriti kui sa tuled välismaalt. Ja siis ma leidsin, et et ikka sinna ei ole vist mõtet minna, et sellist raha mul ei ole või et ei ole mõtet nagu panna selle alla nii palju raha, kui sul Eestis on tegelikult väga hea tasemega haridus olemas. Aga siis ma otsustasingi, et okei, et ma siis võtan aja maha ja mõtlen natuke selle üle järele, et mida ma tahan teha. Ja siis oli vaja tööd ja läksingi administraatorina tööle ka. Aga jah, et siis see aitas tegelikult päris palju nagu seedida läbi, et mida ma tegelikult tahan. Aga siis nagu ühiskonna suured tundsid, et nüüd ma võtangi selle aasta vabaks, et ühiskond jootab, et sa lähed ülikooli ja kõike siukest asja. Ma sinu jaoks oli see loogiline? Ma ei mäletagi, et kas oli siis nii suur teema. Ma ei mäleta, et oleks olnud. Et ilmselt ikka küsiti, aga ma vist olen natuke siukse paksema nahaga, et ma olen just öelnud ka, et vahel kui keegi üritab mind solvata, et ma vist ei saa aru. Ma ei pane tähele. Mis siis ikka ei. Et selleks peab veits vaeva nägema. Et jah, ma ilmselt ei pannud tähele, kui väga suur surve kuskilt oli. Aga nüüd, kui siis peale seda vaba aastat, siis otsusidki TTÜ-s just sellele erialal, et kas sa nagu peale aastat teadsidki, et see on see eriala või see oli mitu eriala vahel valida? Ma valisin arstiteaduskonna ja füüsika, tehnilise füüsika vahel. Ja ma sain mõlemasse sisse, aga
ma ei olnud üldse Tartu lainel. Täiesti lihtne põhjus. Et ma mõtlesin, kas ma tahaks minna aga minu jaoks on nii palju põnevat siin Tallinnas toimus, et ma olen alati väga armastanud võimelda ja tantsida. Ja minu võimlemisklubi on Tallinnas ja kuidagi ei tekkinud üldse nagu sellist tunnet, et tahaks minna Tartusse, et ma otsustasingi, et okei, et kõhutunne ütleb, et Tallinn, siis on Tallinn ja tehniline füüsika kõlas väga põnevalt ja kogu see meditsiinitehnika pool, mis sealt nagu edasi oli võimalik õppida, et see kõik huvitas mind ja leidsin, et see on hea, kõige parem valik. Aga sa mainin mitu korda juba võimlemist ja kaua sa sellega või kus sa sellega alustasid? No iseenesest ma vist juba sündides tahtsin tantsida ja võimelda, et seda ma ei mäletagi, et seal oleks mingit algustähtaega olnud ja mu vanemad ka seda ei mäleta. Aga ma esimest korda reaalselt sain võimlemist trenni minna 10-aastaselt ja ma olin võimlemisklubis Piruett 12 aastat. Nii et tegelesin rühmvõimlemisega, seal me käisime võistlustel ja käisime Piruetti eliitrühmaga esinemas siis rahvusvaheliselt erinevates riikides. Nii kui palju sa näed, et sa sealt nagu õppisid ja nagu oma vaimset arengut ja füüsiline ka niikuinii, aga kas vaimselt ka nagu, et see andis ka sulle selle julguse, et sa teedki neid tegusid nii nagu sina arvad just see vaba aasta ja kõik need asjad, et jah, ma arvan, et ta õpetas oma eesmärkide nimel vaeva nägema kõvasti. No seda tegi keskkool ka muidugi, aga see spordiala ka kindlasti. Ja seal ei olnud nagu väga lihtne, et kohati olid treenerid väga karmid ja need isiksus oli seal erinevaid, eks ole, et pidi toime tulema igasuguste olukordadega. Et see kindlasti nagu treenis ükseks vastupidavaks ka elu väljakutsetele. Et ja kahtlemata see kogu see võistlus ja reisimiskogemus oli hästi kihvt, et sai maailma näha ja sai kogeda, mis tähendab 1000 inimeste ees esineda ja oma asja teha, et sa ei saa nagu sellel hetkel hakata kartma ja joosta kuskile nurga taha ära, et mis nüüd saab, et sa lähed ja teed oma asja ära. Ja see on kahtlemata hea treening ülejäänud eluks. Pluss tegelikult minu treenerid, kes seal olid väga head oma ala spetsialistid, professionaalid ja nende kaudu ma õppisin, mida tähendab olla treener, mida tähendab olla tulemustele orienteeritud, kuidas koreograafiaid kokku panna, kuidas treenida ja mis on see mentaliteet, millega sa nagu lähed midagi ära tegema. Väga palju häid punkte, kas ma hea meelega võtaks igast ühest mingi ühe sükse näides, kuidas olla nagu, kui mina nagu tahaks oma last panna kuhugi trenni, mis on see treeneri omadus, mida ma otsima pean ja kus ma tean, et see on hea treener näiteks? Alati peab mõtlema alustuseks selle peale, et mis on su eesmärk. Et mina olen sükene oma isiku poolest juba selline pigem süke võistlustreener. Et on treenerid, kes on fun-treenerid, kellele väga meeldib see ala ja kelle juures ma kindlasti nagu soovitaks käia, kui sa tahad harrastada mingit sporti. Kus sa nende vahet teed? No võistlustreener on nõudlikum. Et mind on alati huvitunud väga tulemus. Ja ma võib-olla olen mõni hetk natukene karmim selleks, et inimene pingutaks rohkem selles hetkes, mis valmistada ette mingiks võistluseks või esinemiseks, selleks, et kui ta selle ära teeb, siis ta tunneks ennast paremini. Sest on võimalik läheneda nii-öelda pehmemalt sellele treeningprotsessile ja siis võib-olla mitte nii palju aupaistet saada esinemistel või võistlustel, mis on täiesti okei, kui sa tegeled alaga lihtsalt selleks, et sulle meeldib seda teha. Et see on täiesti okei ja ma kindlasti soovitan inimestel nagu niimoodi ka trenni teha, et ei pea võistlema. Aga see võistlusmoment on minu enda jaoks nagu sükene põnev ja huvitav ja edasiviiv jõud. Ja ma leian, et kui inimesed, pigem on natuke trennides raske ennem seda võistlust ja võistlustel lähed ja rõõmustad enda tulemust üle ja selle üle, et sa oled nende inimestega koos sellest rasketest aegadest läbi tulnud. Et oli küll raske ja pidid mingi hetk võib-olla ennast nagu väga tugevalt kokku võtma, aga see emotsioon, mis sul tuleb, kui sa need tulemused saad, see on ikka seda väärt ka.
aga ma veel küsin, mis need treenerid, et sa ütlesid, sa õppisid sealt nagu väga palju just, et kuidas treener olla, on ju, kuidas tulemustele orienteeruda, on ju, mis on need nagu 1 või 2 punkti, mis sa välja tood, mis nagu inimesed, et kuidas olla see nii-öelda karm treener, mis see distsipliin, mis see tähendab, vaata, mis sinu jaoks on? No minu jaoks on see ise tegelikult treenerina tulla trenni väga hästi ette valmistunult. Ja mis see ettevalmistumise sinu jaoks tähendab, et no, on lugenud palju või tunneb lapsi või mis see kujutab? Kui me räägime näiteks võimlemisest või minu tänasest alast cheerleadingust, siis seal on võistluskavad, mille paneb treener või koreograaf kokku. Ja võistluskavades on siis koreograafia, muusika, idee, et sa pead mingisuguse kompositsiooni kokku panema sealt, mis on tehtud niimoodi, et see nendel võistlustel või sellel esinemisel annab parima tulemuse. Ta peab olema eesmärgile orienteeritud, eks ole. Ja see sõltub sellest, mis see väljund on, et kas sa lähed võistlema, kus on teatud elemendi, mida hinnatakse, teatud oskused, võimed, või esinemine, kus toodetakse mingit emotsiooni, mingisugust nagu seisundi tekitamist on ju publikul, et nad on nagu sinuga kaasas sellel teekonnal. Et sa pead sellele mõeldes nagu üles ehitama selle kava ja kavale ja sellele eesmärgile mõeldes üles ehitama kogu treenisprotsessi, et inimesed oleksid valmis sooritama neid asju selles kavas. Ja et nad tunneks ennast hästi selle sees olles. Ja praegult, okei, nüüd sa juba mingi mitmes asi, mida sa juba teed, et cheerleading on ju, et mulle ka juba sassi vaata, mis tegevused on, et sellepärast ongi nii lahe, et sa saates oled, et milline treener sina oled? Kas sa oled see nii-öelda karm või sa oled see fun või kuidas ise nagu näed ennast? Ma püüan mõlemat olla, et ma olen kahtlemata nõudlik, aga ma väldin teadlikult seda, et ma kedagi solvaks, et ma ikkagi nõuan mingit sooritust, mingisugust mingist pühendumust, aga ma ei taha kunagi kedagi solvata, ma ei taha kunagi kedagi halvustada, et seda ma väldin, sest minu arust see on nagu, see ei aita kedagi ja see ei vii kuidagi edasi. Et neid kahte ei tohiks nagu omavahel segamine ajada, et on üks asi on nagu pühendumine selle asjale, mida sa armastad ja sellest nagu inimestest nende parima väljatoomine. Ja teine asi on see, et kui sa lihtsalt inimesi tõmbad maha, et see on mõttetu. Sellest ei tule midagi head. Aga kas siukseid, no ma ütlengi, vaata, sellepärast ma enne seda treeneri asja nagu küsisingi, et kus mina, kui näiteks, kas ma teen ise trenni minna või lapse või selle, et kuidas ma nagu vahetan, et see on see nüüd treener, et ta nagu ei hakka solvama või ta ei hakka nagu, ei lähe selle üle nagu sellise piiri vaata. Et kas seda on võimalik kuidagi ennetada või see on lihtsalt, see tulebki sisetunde järgi või siis see, et laps või ise nagu hakkad seda tundma. Endaga on kerge, aga lapsega on just see keeruline. Et ma arvan, et laps tuleb nagu õige treeneri juurde viia, siis ta ka ise areneb nagu palju paremini. Jah. See raske küsimus minu jaoks selles suhtes, et ma ei ole väga palju katsetanud lapsepõlves erinevate treeneritega. Et ma läksin piruetti ja sinna ma jäin, kuna seal oli, minu jaoks oli kõik olemas, et oli küll raske ja ma kuidagi... Mis mõttes raske? Mis seal oli, et nõuti palju või füüsiliselt? Igatepidi, et seal oli näiteks, üks asi oli see, et kui ma läksin, siis alguses mind kiusati, sest ma olin nii püüdlik, siis treener oli kohati väga terava ütlemisega, et oli ikka neid hetki, kus ma läksin õhtul nuttes trennist ära ja vanemad ütlesid, et kuule, et sa ei pea sinna minema, et see on täiesti okei, et sa võid ju midagi muud teha, kusagil mujal midagi teist, eks ole. Aga hommikul ma pakkasin asjad kokku ja läksin uuesti trenni, sest miks? Sest ma tahtsin. See tuli minu enda seest, mitte keegi ei sundinud nagu tegelikult selleks midagi. Et ma ise arvan ka, et lastel võib-olla tõesti peaks laskma nagu katsetada, et mis neid tõmbab ja siis nad tunnevad ju ise ära tegelikult ka, et kui neile see sobib. Et mul on alati nagu see sisetunne hästi tugevalt öelnud, et mis mulle sobib tegelikult. Et ma usun sellesse, et peab andma nagu võimalus ise otsustada. Et kindlasti üks asi, mida ma nagu näen, et vanemad ei tohiks suruda oma lapsi kuskile trenni. Ma saan aru sellest ühest korrast, kui laps ütleb, et ma ei viitsi täna trenni minna, ja ütleb, et okei, kuule, pakka asjad kokku, lähme. Aga see, et laps tõesti pikalt ütleb sulle, et tal ei sobi see, siis peab kuulama, et seda ei tohiks nagu ignoreerida. Aga siin ma arvan, peab ka mingi balants olema, sest ka enda
nagu, et näen, et mõnikord ongi laps, et ta teeb ühe trenni ära, siis ütleb, et talle ei meeldi. Siis läheb, paned uude kohta, samamoodi, et noh, ma arvan, kuskil peaks see nagu järjepidevus olema, kas proovi mingi 6 aega või proovi mingi 2 kuud või mingi siuke aeg ja siis, kui tõesti ei meeldi, et siis lähme, et ma isiklikult arvan midagi sellist. Jah, ma olen nõus, et natukene aega peaks nagu katsetama, et ühe trenni põhjalt sa tegelikult ei näe tervet pilti. Et kas või kui ma mõtlen praegust mehe trennidele, seal on nii palju varieeruvust, eks ole, et näiteks kui võistlustiim teeb trennis oma kava ja sa oled uus inimene trennis, sa ei saa kaasa teha, sul võib olla igav. Aga kui sa satud sellesse samasse trenni sees, kui tehakse ettevalmistus, hakatakse õppima asju ja saad kaasa minna sellega, sul võib väga põnev olla, et see on nagu isegi ei ole nii väga sõltuvuses alati sellest, kas on hea või halb, või lihtsalt see, et mis ka treeningplaanis tollel hetkel toimub, et natuke peaks ja vastu pidama ennem kui päris kohe alla anda. Aga jah, et üldiselt see sisetunne ütleb ka ikkagi, et kas sa oled õiges kohas peale. Aga kaua sa ise nüüd treener oled olnud? 2007 alates ehk 10 aastat. 10 aastat. Et ja siis veel meil on nüüd, meil ennem pooleli need töökohad, aga miks ma seda trenni asja nii palju nagu uurin, sest ma arvan, et see trenn annab kogu selleks eluks nagu suurema tõuke vaata. Et ma arvan see, mis sa sealt õppisid, et seda ma näen ka sinu nagu nendest töödevahetust ja asjadest, et sa teedki seda, mis on nagu sisetunne ütleb ja sa lähed sinna, kus sul nagu, ja sul ongi see nagu julgus tekkinud just selle esinemise ja sellega. Et sa teedki neid otsuseid puhtalt sellega, et sina teed seda asja, mitte et keegi survestab, et ei tohiks minna või niimoodi. Ja ma arvan, et see on nagu hästi, hästi põnev asi, mis ma nagu ka nagu näen sinu selle kutsete vahel, et seepärast mind huvitub, mis sa nagu peale bakat või magistrit, et mis tööd, et kui sa need oma erialad lõpetasid, mis sa tegema läksid? Tegelikult peale bakalaureust juba ma läksin kõigepealt Ida-Tallinna Keskhaiglasse tööle meditsiintehnika insenerina. Mida teeb meditsiintehnika insener? Suhteliselt kõike, mida vaja on, et asjad toimis. Inimeste peal või aparaatide peal? Aparaatide peal. See oligi üks päris huvitav sikane kogemus ka selles suhtes, et ma olen 2 haiglas kokku töötanud meditsiintehnika insenerina ja kui võtta nüüd Eesti olukord, kus tööjõudu ei ole nüüd üleliia palju, eks ole, siis on ikkagi üksjagu seda ka, et sa koolis õpid, kuidas üldiselt mingid asjad toimivad, näiteks kuidas ultraheliaparaat toimib, kuidas röntgenaparaat toimib. Saad see need üldise tööpõhimõtte sealt kätte ja siis, kui sa lähed tööle, siis sa õpid neid konkreetseid seadmeid, mis seal, sest iga mudel on natuke erinev, iga firma teeb veidike erinevat moodi. Et õpid neid seal koha peal tundma. Aga kui sa oled näiteks uus sellel alal, siis on niimoodi, et öeldakse, et et sina tegeled nende seadmetega, öeldakse sulle mingid seadmete tüübid on ju, või grupid, millega sa tegeled. Ja siis, kui sind välja kutsutakse, siis sa lähed kohale, siis sa saad teada, mis see seade on. Siis sa mõtled oma peas välja, kuidas see toimib, sest algpõhimõtted sa tead, siis sa pead ära õppima selle osa, mis selle seadme spetsiifika on. Ja siis sa lahendad probleemi ära. Ja see kõik toimub võib-olla 1,5 tunni jooksul, Et nii käibki, et sa pead kiiresti õppima ujuma nii-öelda. Ja ta on nagu sellest põnev, et ta on väljakutseid esitav. Kui pikemalt teha, siis muidugi oled sa juba jõudnud ära õppida kõik need seadmed nagu enam vähem need, mis sul vastutusvaldkonnas on. Ja siis on juba veidi lihtsam, aga algusest on sükene sink or swim. Kaua see algus kestab umbes? Raske öelda, sest kui sulle jälle midagi uut antakse, ega siis on kordub sama asi, et sul õnneks ongi, et kuna ülikoolis sa saad algteadmised kõikide kohta kätte, siis sa ei lähe sinna täitsa puhta lehe pealt, aga sükest nagu peale hakkamist peab küll olema, et seal nagu hakkama saada sellel alal. Et lihtsalt oodata, et sulle antakse mingid kõik asjad ette ära, et siis lihtsalt paned asjad kokku, vaid pigem sa peaks ise nagu näitama seda initsiatiivi üles ja küsima ja niimoodi. Ja, ise õppima ja ise küsima ja muidugi tavaliselt on ikka alguses keegi, kes on natukene tutvustab nagu asju, aga üldiselt sa pead hakkama ise suhteliselt kiiresti hakkama saama asjadega. Kaua sa seal siis toimetasid? Mõlema 2 haigla peale kokku oli 5 aastat umbes. Ja kui sa magistri lõpetasid, see oli ka sama, et see
biomeditsiinitehnoloogia. Jah, et see oli ikka see sama eriala just, et ma seal magistri lõpust vist, kui ma nüüd õigesti mäletan, liikusin teise haiglasse. Et olin Põhja-Eesti regionaalhaiglas mõnda aega ka. Nii, ja nüüd mind huvitab just see hetk, et kui sul olid need asjad olemas ja kiirabis seal ja siis sa läksid lennusse. Jah. Kui ma natukene alustan tagant poolt, et kui ma läksin ülikooli, siis minu eesmärk oli saada meditsiinitehnika inseneriks. Tundus põnev, tundus väga väljakutseid esitav ja siis kuskil seal pärast bakalaureust ma siis kandideerisin ja sain Ida-Tallinna Keskhaiglasse. Ja siis mul korraga tekkis nagu see, et oota, aga nüüd see ongi ju käes. Okei, siis ma töötasin seal mõnda aega. Siis mõtlesin, et okei, et natuke tahaks vist teistsugust töökeskkonda, vahetasin haiglat, kus töötada. Töötasin Põhja-Eesti regionaalhaiglas. Seal oli ka väga põnev. Ja siis mingi hetk ma tundsin nagu, et ma olin kõrvalt kogu aeg teinud tantsutüdrukute organisatsiooni. Alates sellest hetkest, kui ma ülikooli läksin TTÜ-sse. Ja sellega seoses oli mul tekkinud kogemus nagu organisatsiooni ehitamises, inimeste juhtimises, planeerimises, kõik siuksed inimestega seotud teemad. Ja ma tundsin, et ma tahaks sellist juhtimiskogemust ka nii-öelda päevases töös kasutada. Mõnes mõttes mul oligi, et oli päevane töö, eks ole, insenerina, õhtune töö siis treenerina. Et ma tundsin, et see päevases töös võiks samamoodi seda juhtimiskogemust kasutada. Ja lisaks seal haiglas mul natukene tekkis see tunne, et mul ei olnud nagu kuskile edasi minna. Et nagu sul oli kindel töö, kindel asi, teadsid, mis teed, et kas poleks lihtsam seal olla ja toimetada? Jah, kusjuures ma olen mõelnud, et millal mul huvitav see stabiilsus nagu oluliseks saab, et ma ootan seda, sest ma usun, et see mingi hetk saab, et ma tegelikult seda olen taibanud juba, et teatud nagu töörütm on hea, et kui sul nagu hommikul lähed tööle ja töölt on mingid koju, et see on tegelikult väga mõnus ja see paneb sulle mõnusas üks elurütmi paika. Aga ma vajan nagu sellist väljakutset ja arenemist hästi, et kui ma tunnen, et see kuidagi hakkab korduma, see, mida ma teen ja võib-olla ei ole enam nii väljakutseid esitav, siis ma nagu lähen vedik rahutuks. Ja kui ma seal töötasin siis PERH-is, siis ma hakkasin vaikselt vaatama töökuulutusi. Mõtlesin, et okei, et midagi sükest juhtimisega seotud ja mulle meeldib igasuguseid asju korraldada, et ma olen üritusi korraldanud isegi ja niisugune korraldamine ja juhtimine ja ega ma väga täpselt veel paika ei pannud, mõtlesin ka, et natuke peab sisetunnet ka usaldama, et kui ma nüüd lähen kuskile, tõesti lähen sealt nii-öelda erialaselt töölt kuskile või edasi, siis see peaks nagu mulle hästi sobima see töö. Et see nagu minu tingimus on see, et ma lähen kuskile, kus ka mina olen nagu õiges kohas. Ja siis mulle jäi ette see tööpakkumine lennuliiklusteenindusse. Väga pika ja keerulise nimega ja osakonna juhataja, asetäitja töökorralduse alal. Aga siis ma lugesin seda ja mulle tundus, et see on täpselt siuke asi, mida ma võiksin teha. Kus sa teadsid seda, et saad aru, see minu jaoks on need valdkonnad nii seinast seinena? No lennundus ja meditsiinitehnika, jah, seda küll. Aga kõik baseerub ju füüsikal. Ja ma olen füüsikat õppinud. Nii et kui on võtanud selle pealt, et füüsika pealt sa saad ära õppida, mis sul vaja on. Pluss oli kogemus juba korraldumise ja inimeste juhtimise poole pealt olemas. Siis kokkuvõttes ei tundnudki nii suur muutus tegelikult minu jaoks, vähemalt minu enda peas. Et ma arvan, et ta võib-olla kõrvalt tundus isegi suurem, aga minu enda jaoks oli siukene, et miks mitte, et see võiks ju täitsa toimida. Ja põnev ka lennundus on, et siukene äge valdkond.
ja ma hakkasin kandideerima niimoodi, et ma alguses saatsin oma CV ära ja siis tuli mingi esimene test ja siis tuli esimene vestlus, siis tuli teine test. Mõtlesin juba, et oota, et kuule, et nüüd on juba 4. voor. Kaua see kestis üldse kokku? Jumal, ma ei mäletagi. Ajaliselt nagu? Mitu kuud, ma arvan, sest 5 vooru oli kokku selles kandideerimisprotsessis. Ja ma kuidagi läksin sinna suhteliselt niimoodi rahulikult peale, mõtlesin, et okei, ma lähen proovi, mulle tundub, et see sobib mulle ja kui kõik läheb nii, nagu ma olen soovinud, siis ma lähen sinna tööle. Ja nii oligi, et viimasel vestlusele siis ka tegin ära ja mõtlesin, et okei, et kui ma nüüd tõesti kõik saan selle, mille ma nagu olen mõelnud, et ma tahaks, siis tuleb ju minna, et nagu kõik klapib, vaata. Ja tuligi. Ja ma mõtlesin, et okei. Naljakas oli see, et ma ei jõudnudki kuskile mujale kandideerida, et ma nagu jõudsingi selle ühe asjaga kohe niimoodi lõpuni ja ma pean ütlema, et seal oligi, ma tundsin, et ma olin nagu õiges kohas, et ma nagu see töö, mis ma lennuliiklusteenuses tegin, mulle meeldis ja see oli arendav, väljakutseid esitav ja igati nagu huvitav selles suhtes. Ja ma arvan, et kõik läkski nii, nagu pidi minema, et mulle meeldis see. Seda küll, aga ma räägingi, et kuidas ümberringi nagu inimesed reageerisid, kuulge, et tegid sellised haridused ära, on ju, siis meditsiinivaldkonnas, et kõik on ju väga hea ja väga tore, et nüüd kuule, ma olen lennundusse. Et kuidas seal need reaktsioonid ja kuidas sa sellega nagu, kas seal tuli üldse midagi siukest üllatus või kõik ütlesid, et see on normaalne, siukas asja käib? Eks ikka olid inimesed üllatunud, et pigem võib-olla, et nagu sõbrad või tuttavad või kolleegid on ju. Aga jällegi perekondlikult nagu mitte, aga et mul võib-olla sellepärast, et ka minu mu isa on olnud nagu ühe ala peal kogu aeg insenerina ja oma firma ehitanud, aga ema on mul korduvalt vahetanud eriala, et ta on läinud raamatukogunduse pealt IT peale ja nüüd tegeleb ka mingi juriidiliste teemadega, et ühesõnaga meie peres nagu siukene mingi uue asja äraõppimine on nagu kuidagi käib asjaga kaasas ja minu ümber on tegelikult hästi palju inspireerivaid inimesi. Et ma arvan, et see on ka see, et need inimesed, kes minu ümber on, kes mul on eeskujuks, ka nemad lähevad nagu läbi elu julgelt. Et mul on nagu siiralt tänulik, et sellised inimesed minu ümber on tegelikult. Aga kes sind inspireerivad või keda sa vaatad? No näiteks, kui ma võtan nüüd tantsurükkutest, siis meil on Monika Kollo, on seal üks tüdruk, kes on minu hea sõbranna. Tema on samamoodi inseneriks õppinud, hetkel tema doktoritööd. Ta tuli meie tantsurükkute trenni ja siis me alati naersime, et ta teeb nagu kõik ära. Lihtsalt ütled, et Monika, pole proovi tagurpidi saltot. Siis ta küsib, et kuidas see käib? Hüppad üles ja tõmbad põled üle pea, on ju. Et vaata ette ka. Okei. Ta tegi lihtsalt kõik ära. Ta nagu ei mõelnud üle, ei läinud närvi, lihtsalt tegi vaata ja seda on nii kihvt vaadata, kuidas inimesed ei mõtlegi üle ja lihtsalt lähevad ja lihtsalt teevad. Ja ta on siuke üks ulme naine meil. Siis meil on kursaõde füüsikast Aune, kes tuli füüsikat õppima pärast seda, kui oli logistika ära lõpetanud, sai esimese lapse ja siis vaatas, et ma tegelikult tahaks füüsikat õppida. Tuli siis õppima. Ja tema koos oma abikaasaga mingi hetk neil oli tarvis kolida Poola, siis ta kolis Poola, läks sinna õppima tuumafüüsikat poola ja inglise keeles. Ja siis ma helistasin talle üks päev. Küsin, et tšau, et kuidas läheb ja ütleb, et kuule, et päris hästi, aga et natuke tüüt on see, et meil nagu elektrit ei ole vahepeal, et praegust on seiss ka veel ja siis mõtlesin, et okei, aga et kuidas sa siis nagu õpid, et kui sul elektrit ei ole. Märkan siis üles, kui päike tõuseb lihtsalt, et ma hakkan siis õppima. No tõesti nagu no problem, ma lihtsalt siis ärkan üles, kui päike tõuseb. Siukseid inimesi kõrvalt nähes sa lihtsalt mõtled, et come on, et nagu, mis excuses sul on, et nagu
lihtsalt mine tee ära see, ja ongi hästi palju veel neid, et Tarmo Tamm ja Elli Valla, kes teevad Sellitit ja Sandra Raju, kes on Nike Master Trainer ja nagu neid inimesi on veel ja tegelikult on nagu kihvt näha, et küsimus on lihtsalt selles, et sa pead nagu ära otsustama, mida sa tahad, siis sa lähed ja teed selle ära. Et sa, what have you got to lose tegelikult? Aga kuidas sina otsustad, mida sa ära teed? Kas sul on endal mingi kindel mingi plaan või see, või sa võtadki peas selle, et okei, nüüd ma tahan seda ja siis ma hakkan kohe tegema või kuidas sa alustad seda? On sul mingi enda protsess? Ma päris palju mõtlen selle peale, et mis mu eesmärgid on ja mida ma tahan saavutada ja mis mu visioonid on nagu tulevikuks. Et ma seda tuleviku visiooni endalt küsin aeg-ajalt, eks ole, et kus ma tahan olla, mis ma tahan teha. Ja siis ma panen kirja ja seedin seda. Ja kui ma olen enda jaoks nagu valmis mõelda, mis asi see on, siis ma hakkan selle suunas tegutsema. Et ma natuke aega nagu võtan selle seedimiseks, ma alati nagu, ma olen nagu õppinud ka seda, et tuleb vahepeal endale aega anda, et lihtsalt olla ja niisama mõelda, et ma vahel satun üle pea vaimustusse eesmärkidest ja siis ma sean neid endale liiga palju, et ma olen õppinud, et vahel vähem on parem. Aga kui sul need on olemas, siis lihtsalt teadmine, kuhu sa tahad minna, aitab sind juba nii palju edasi. Aga kui pikki eesmärki sa ise endale sead, et aasta, 2, 5, pool aastat? Nad on pigem, nad ei ole mul tegelikult väga palju seotud ajalise eesmärgiga, nad on pigem seotud sellega, et mis see nagu olukord või olek või nagu see visioon on, kus ma tahan olla. Et ma tegelikult, mul ei ole vahet, kas see tuleb 6 aja pärast või 3 kuu pärast või 3 aasta pärast. Ma tean, kuhu ma tahan minna ja küll ma sinna kohale jõuan, et pigem on juhtunud, et ma jõuan sinna varem kohale, kui ma ise arvasin. et see on nagu see huvitav asi, et kui sa tead, mida sa tahad, siis sa jõuad sinna. Kas sul oli see lapsest saati ka või koolis ka niimoodi või see on kuskil tekkinud sul nüüd? Ma ei teagi. Ma arvan, et see on paljugi tulnud keskkooli lõpust kuni ülikooli ajani. Ma käisin tegelikult väga palju juhtimiskoolitustel ja lugesin ka nagu selle kohta, et kuidas elus saavutada oma eesmärke. Et ma olen nagu seda teemat palju mõelnud ja palju ka lugenud. Ja ilmselt sealt on nagu nii omaks saanud, et enam nagu ei mõtlegi, et see kellegi, ma ei oskaks näiteks praegu kedagi tsiteerida, sellepärast, et ma olen kuidagi enda omaks selle asja teinud, et lihtsalt ongi, et ma nagu ise usun sellesse, oma kogemuste kaudu ma nagu olen seda saanud kinnitust ja nii ma lähen. Aga mis on see, mis sinu jaoks töötab ikkagi, et sa võtad eesmärgi, sa visualiseerid, sa annad aega ja siis sa tead, kuhu sa lähed või kas see on see kõige lihtsam protsess nagu? Jah, et mõtled välja, mida sa tahad, kirja panemine ka aitab, sest siis sa pead nagu täpsemalt veidikene defineerida, mis siis on. Ja ilmselt see ongi see, et kui sa juba tead, mida sa tahad, siis sul hakkavad silma jääma need võimalused ja koolitused ja inimesed ja sa nagu juba isegi ilma sellele otseselt mõtlemata hakkad sinna poole liikuma. Aga mis sa ütled, kui oled inimesed, kes ma ei tea, mida ma tahan, ma ei oska, ma tõesti ei tea, mida ma teha tahan. Et kas sul on endal mingit sükust olukorda olnud, et sa ei tea, või ma eeldan, et sa kogu aeg pidevas liikvuses olnud, vaata. Mul paar korda on olnud nagu sükkeseid teelahkmeid, kus ma pean otsustama, kas nii või naapidi, et esimene oli 9. klassi lõpus, kus ma korraks nagu mõtlesin, et kas ma tahaks minna veel kuskile teise kooli, et rohkem spordile keskenduda. See oli pärast keskkooli oli korraks selline paus aasta aega. Pärast bakalaureust ma võtsin ka aasta aja vabaks, et teha treeneritööd. Ja siis läksin juba insenerina ka tööle. Ja et ma vahepeal nagu võtan endale aega, et mõelda selle peale. Et kui sa ei tea, siis sa võtadki selle lihtsalt aja, et sa oled nagu see on nagu teadlikult endale sisestanud, et kui ma ei tea, mis ma tahan,
muutan aja maha ja täna maha, kui sa tegutsed, aga küll need eesmärgid siis nagu vaikselt tulevad, nagu kas ma saan õigesti aru või? jah, sest siis nad kuidagi vaikselt selginevad, sest minu jaoks eesmärgi olemasolu on kuidagi oluline või ka iseenesest mõistetav, et mulle nagu meeldib, kui ma tean, mille suunas ma liigun. Ja mis see põhimõtteliselt oligi, et ülikooli, kus ülikooli läks, mis see eesmärk oli? Et lõpetada ülikool või areneda isenest või? Ülikooli minnes ma tahtsin meditsiinitehnika inseneriks saada. Et sul oli nagu konkreetne oligi see erialal lõpetada. Aga kui sa töötasid selle ajal, mis siis oli sul nagu, et mind huvitab väga, et kuidas sa need eesmärgid, mis see eesmärgid on sul, et paljudel on see, et nüüd järgmise 2 aasta jooksul ma tahan saada miljonäriks või no midagi siukest, et kõik panevad rahalisse väärtusesse või kuidagi niimoodi ma tahan olla finantsiliselt sõltumatu või mingid siuksed eesmärgid. Et mul on tunne, et sul on hoopis teistsugused eesmärgid ja ta teistmoodi nagu mõtled. Jah, ma mõtlen vist selle peale, et mida ma tahan teha, mis on see nagu, mida mulle meeldiks teha. Aga raha osas ma ütleks niimoodi, et raha ise ei too sulle õnne, aga raha puudumine võib õnnetust küll tuua. Et selles suhtes nii palju ma nagu enda jaoks valmis mõelnud ka, et raha on mulle oluline selles suhtes, et ma tahan head elukvaliteeti, ma tahan mitte muretseda selle pärast. Et selle nimel ma olen vaeva näinud ja minu pere, kui ma olin väikene, meil ei olnud väga palju raha ja ma mäletan ka seda rahalisi raskuseid või seda, kui sul ei ole ja kui sul on mingid tülid selle pärast ja see jättis mulle nagu sellise halva mälestuse selles suhtes, et mu vanemad on väga toredad tegelikult, aga lihtsalt, et ma nägin, et mis tähendab seda, et sul ei ole raha. Ja ma olen oma valikuid teinud ka teadlikult mõeldes sellele, et siis oleks, et ma teen valikuid, mis mulle ka toovad sissetuleku, millega on võimalik ära elada ja võimalik ka nautida elu, sest kõike, mida sa teed, nagu kui sa ei ole seda tehes õnnelik, siis see ei ole seda väärt. Aga kui sul need eesmärgid ja asjad, mind huvitab see, et kui sa seda töö kõrvalt ja ka seda chilliri coachimist ja seda kõike teed, et kuidas sul see ajaplaneering töötab? Et millegipärast ma kujutan ette, et haiglates ja seal töötades on ikkagi suht nagu kurnav ja siis veel pärast nagu veel nii-öelda hobi korras veel, et treeneritöö ei ole ka just nagu väga lihtne vaata. Jah, eks ma olen oma õppetunnid saanud ka nii-öelda nii piitsa kui präänikuga kätte, et on olnud ka hetki, kus ma olen ikkagi läbi põlenud, sellepärast, et ma olen liiga palju üritanud korraga teha. Et kuidas see sul väljendus, see läbi põlemine? See oli vist magistri lõpp, kus ma olin täiskohaga tööl, siis ma olin veel treener umbes sama suure koormusega ja siis ma tegin samal ajal oma magistritööd koolis ja siis ma olin muidugi auahne, ma tahtsin ju cum laude lõpetada. siis mingi hetk nagu seda läks kõike väga paljuks ja põlesingi läbi. Ega seal ei olnud midagi nagu teha, et siis tuleb endale tunnistada, et nüüd on niimoodi ja läksin TTÜ-s, oli tasuta psühholoogiline nõustamine ja ma sain aru, et enam ei ole hästi ja läksingi psühholoogilisse nõustamisse ja esimene kord ma just ainult nutsin seal. Ikka, täiesti out, done. Ja siis järgmine kord nutsin natuke vähem. Et see oli väga, väga hariv kogemus, et kõike ei saagi korraga teha. Aga kui sul see läbi pole, mis tunne see oli, kas sa tundsid, et kurat, et nüüd on nii palju või mis oli see samm, et panin siin kurat, et ma lähen nüüd otsin selle psühholoogi üles, et kas sa tundsid, et sa jõua enam, kas see läks üle pea, et sa proovisid ja ei saanud valmis, et mis oli see viimane? Ma ütleks, et jah, et kuidagi ma tundsin, et see kõik nagu, et ma ei jaksa enam nagu midagi ette võtta ka mitte. Et nagu see koht, kus nagu sa lihtsalt enam ei jaksa nagu teha kõik. Su asjad ootavad võib-olla, sa lihtsalt vaatad, et ma ei jaksa, that's it, nagu 0. Ja siis samas
kuidagi vaata ikka võtad kokku, kui sul on see üks trenn ees või üks asi ees, mida sa pead ära tegema, sa lähed ja teed selle ära, aga issand, see oleks nagu, see nagu meeletu energiakadu, meeletu sükene nagu väsimus. Hullult magasin ka sellel ajal, sest ma ei suutnud enam, ma võtsin, ma ikka jäin haiguslehele töölt ja ei olnud nagu midagi selles suhtes lihtsalt seal sellest asjast nagu väljatuleku puhul. Aga tahaks õppida teiste vigadest, aga kohati ikka kipub nii minema, et õpid enda omadest. Aga kas õppisid siis? Ma tahaks uskuda küll. Vähemalt mul endal on sükene mulje jäänud, et vist sai õpitud natukene. Et täna ma ise tegelikult aktiivselt trenne ei anna. Et ma olen seal samas tantsutüdrukute organisatsioonis juhatuse liige. Ma asendan trenne, ma teen koolitusi, koolitusmaterjale, aitan kavasid koostada, aga ma ei ole ühegi rühma põhitreenerina. Ja ühtepidi nagu ma arvan, et see on hästi hea ja mõistlik, et ma tegelikult tunnen praegust rõõmu sellest, et meil on nagu nii palju toredaid inimesi seal, kes seda asja edasi vead ja ma olen nii tänulik, et meil on selline seltskond, kes tahab ja me koos nagu suudame nii palju ära teha. Aga ongi, et kindlasti natuke endal ka see kripeldav, et tahaks rohkem, aga ma tean, et okei, et you can't have it all, et sa pead natuke kuskilt valima. Aga see ei tähenda, et mu süda nagu seal ei oleks, et kindlasti ma nagu tegelen sellega edasi ja nii palju, kui ma saan, nii palju aitan, et ma ära sealt kindlasti ei kao. Aga ma olen lihtsalt enda jaoks selgeks teinud, et okei, et ma pean natuke rahulikult võtma, et muidu minust ei ole isegi natukenegi kasu. Et ma saan aru sinu jaoks ja nagu ka teiste jaoks see läbipõlemine ongi just see, et sa tahad teha asju, mida sa naudid tavaliselt, aga sul lihtsalt ei ole aega ega jaksu ja sa pead ise ennast hakkama veenma, et see, mida tavaliselt sul meeldis teha, sa pead nüüd sundima ennast. Ja siis see on nagu siuke nagu märk, et kuule, et vist on nüüd nagu liiga palju, et peaks... Jah, see ja igasugused unehäired tekivad ja seal on nagu muud asjad ka, et mingi hetk ma ei saanud magama üldse jääda ja siis teine hetk ma ei suutnud üldse üles tõusta ja mingid siuksed, ikkagi see on päris siukene raske olukord. Aga kui pikk see periood sinu jaoks kestis või? Ma arvan, et mingi pool aastat oli see lõppkokkuvõttes, et ma sain õnneks oma magistridusti lõpetatud ja sain nagu need asjadega hakkama, aga ega see võttis ikka aega, et sealt välja tulla. Et uuesti nii-öelda käima saada ennast. Okay, et aga nüüd kui sa vaatad järgmist, kui uus töökoht ja see, et kaua sa seal arvad, et nüüd eesmärgid ja need sul pikaks sul uues kohas on? Ma ise loodan, et sellega läheb meil hästi ja meil on suured eesmärgid ja me saavutame palju. Ja siis mul ei olegi hetkel sükest lõpptähte kuskil enda jaoks nagu pandud, et pigem ongi, et esimesed eesmärgid on mingid esimene uuring näiteks ära teha ja siis sealt edasi järgmise asjaga tegeleda ja mul nagu see pikaajaline visioon on seal kaugel olemas, aga ma keskendun sellele, mis on nagu what's the next step, et alati võtad nagu ette selle järgmise sammu. Et mingi hetk ma korraldasin ühte üritust ja seal ei olnud üldse lihtne, kuidagi see asi ei läinud ja mõtlesin, et okei, nii. Ma olen lugenud, et peab kogema ka seda, et mis tunne nagu läbi kukkuda ja ebaõnnestuda, et okei, et võib-olla siis seekord tuleb siis see kogemus, et on ka midagi õppida, vaata, et ei rabele ära, on ju. Aga siis mõtlesin kogu aeg, et okei, et aga midagi ma saan ikka veel teha, et ma saan seda teha. Siis oli mingi järgmine asi, mida said teha ja siis oli nagu järgmine asi, et ma nagu tegemata ka ei jäta, et nagu niisama nagu pole mõtet alla anda. Et lihtsalt, et kui ei tule, siis ei tule, aga nagu, et sa proovid ikkagi kõik need asjad ära teha, mida annab teha. Ja siis lõpuks sai väga edukas üritus. Siis ma lihtsalt ise ka nagu naersin, et ei läinud nagu seekord niimoodi, et ma nagu ise juba natuke nagu ootasin, et okei, et valmistasin ennast ette, sest minu jaoks nagu see, kuna ma olen siuke võistluslik inimene, siis minu jaoks nagu siuke millegi mitteõnnestumine on kahtlemata siukene challenge iseenda jaoks. Aga siis ma kuidagi mõtlesin, et okei, et äkki siis kuidagi kiskus kiive ja mõtlesin, et okei, et nüüd vist tuleb ära, on ju.
aga lõpuks on äge üritus, ma olen nii hea meel, et ma ikkagi ära tegin. Aga oligi see, et kuidagi nagu võtad, et okei, aga noh, et aga seda saaks veel teha ja no ja veel toda, et see kuidagi viiski lõpuks eduka asjani, et see oli tore. Ja noh, see ka, et kui ikkagi leiad nagu need inimesed, kellega koos asju teha, siis need inimesed on kuld, et nagu noh, keegi ei tee midagi üksinda tegelikult ära, et kõik toimub ikkagi koostöös, meeskonnatöös, et need asjad ikkagi toimuvad koos teiste inimestega, et oluline on nagu seda aru saada ja hinnata neid inimesi. Ja sellest üritusest nagu ma saangi aru, ongi just see, et nagu sa ütlesid, need väikesed sammud, vaata, et sul on see, sa tead, et see üritus toimub mingi hetk, aga sa mõtledki, et sa ei mõtle kogu selle suure asja peale, mis pead ära tegema, sest seda on hästi palju. Aga siis võtadki, okei, ma saan nüüd sinna helistada ja nemad teevad selle ja siis ma saan seda teha ja see lähed. Ja kui need kõik väiksed asjad nagu kumulatiivselt annab kõik selle suure vaata. Et see on ka asi, mis ma ise nagu olen tähele pannud, et kui meil on mingi suur plaan, et ma tahan oma ettevõtet rajada, aga ma ei tea, kus alustada, et siis ongi võib-olla kõige lihtsam need väiksed sammud nagu kirja panna ja siis hakata üks sammu haaval. Et mul on vaja sinna minna, mul on vaja see teha ja siis unusta ära see lõppvisioon, aga lihtsalt üks samm korraga ja siis see vaikselt läheb sammhaaval. Just, ja ma olen täitsa nõus, et see toimib. Et isegi sa ei pea sellest uskuma, lihtsalt tee. Et meil on trennis on olnud hästi äge see, et ilma käteta hundiratta õppimine on selline, üks element, akrobaatiline element. Ja see kui sa kunagi seda teinud, siis tundub veidi ulme. Proovi seda visualiseerida, ma oleks tulnud väga ulme. Aga kui sa nagu teed neid samme, nagu kordad ja harjutad ja võtad selle järgmise sammu, siis sa üks hetk teed selle ära. Üks hetk see ei ole enam ulme. Ja ma olen olnud, üks tüdruk oli hullult mingi, et minul ei tule see kunagi välja, mõtlesin, et harjuta, et tee ikka, tee uuesti, et väga tublinad on, kõik läheb hästi. Ja siis üks hetk tegi ära, siis tuli mingi, issand! See tuligi ära, oh my god, ma üldse ei uskunud. Et tegelikult ongi, et sa suudad ka iseennast üllatada sellistes asjades, et kuidagi see järjepidevus on nagu võti ikkagi nendel asjadel. Ja kannatus, jah. Et ja need on kaks sõpra, kes paljudel ei meeldi. Hästi lihtne on. Mul nüüd on välja, ma olen nüüd vaatan telekat või ma olen nüüd vaatan videoid ja või ma nüüd teen hoopis midagi muud. Facebook on ka ju tore, et ma olen ise seda kogenud hästi palju. Et nii lihtne on, et ma pean, minul endal on lepingud hästi siuke või raamatupidamine, tšekkida asjade või midagi siukest tegemine ja pean panema tšekid ja saatma need raamatupidajale või niimoodi, jummala, kui ma hakkan nüüd otsima ja siis nummerdama ja niimoodi ja nii lihtne on minna Facebooki ja seal vaadata või siis mingid videoid vaadata ja aga ma olen ka hakanud, et võtta endale see aeg ja lihtsalt hambad ristis lihtsalt pool tundigi, tee need ära ja siis tegelikult see on tehtud ja sul on palju parem tunne ja sellised väiksed sammud vaata. Ja siis ma ise arvan, et sellest tuleb ka need väiksed võidud. Kui sa teedki selle pisikese asja ära, sa annab sulle enesekindlust järgmine kord, ma saan midagi uut teha vaata. Ja tegelikult see on ületamatu ja siis kui esimene kord ebaõnnestub, siis proovid uuesti. Ja nii lihtne see ongi. Tegelikult see ei ole lihtne, aga see on väga lihtne rääkida sellest. Ja internetis ringles just üks sükene 4 steps to weight loss, 4 simple steps to weight loss ja see oli nii naljakas. Esimene oli umbes süke, et joo vett ja teine oli see, et umbes, et ma ei tea, söö natuke tervislikumalt ja siis 3. step oli see, et ja siis see tuli nagu räigelt pikk story, kuidas umbes aasta aega sööd mingit kana ja suvikõrvitsat ja käid trennis ja oled depressioonis, aga siis nagu ikkagi lähed uuesti ja siis teed seda uuesti ja siis nagu magad ja siis oled ikkagi depressioonis, aga siis nagu ikkagi lähed uuesti ja teed seda uuesti, siis natukene oled vähemalt depressioonis ja siis mingi terve aasta mingisugust saagat on ja siis see oligi see umbes ja and there you go, 4 simple steps. Tõesti, et tegelikult ongi, et ma olen hästi palju oma elus ka kogenud seda, et nagu tehakse mingisugune plaan valmis või mingid reeglid valmis või mingid asjad ja siis kui ei suudeta seda järgida, siis hakatakse kohe plaani parandama, aga vahel on asi lihtsalt selles, et sa peadki harjutama seda, et seda järgida, et sa ei peagi nagu alati kõike muutma,
ja pead aega andma. Jaa, et sa peadki lihtsalt seda tegema, seda sama asja, mis seal nagu ongi kirjas, seda ühte asja. Ja muudkui teed ja noh, vahepeal eksid ja siis teed uuesti, alustad uuesti. Et noh, nii see on. Ei, ma arvan, et see on väga hea koht, kus panna praegu sellele punkt. Ja ma küsin sinu käest küsimusi, mida ma küsin ka teistelt lugude kangelastelt. Nii. Et esiteks on see, et kas sul on endal mingi hommikuti mingi kindel rutiin, et kui sa ärkad, et esimesed 60 minutit, kas sul on mingi kindlad tegevused, mida sa kogu aeg teed, ja ma ei mõtle, et vetsus käime see, vaid pigem ongi mingi, et trennist või see, et kas sul on mingi distsipliin? Lükkan äratuskell edasi. See on suhteliselt järjepidev. Ma söön hommikuti ja joon kohvi, aga ma ei ole üks nendest distsiplineeritud inimestest, kes kella pealt ärkab ülesse ja kella pealt teeb asju. Ma tahaks võib-olla olla, aga ei ole veel sinnani jõudnud ja kui ma võib-olla ise olen natukene idealist rohkem ja sükene, et ta peab saama ja peab tegema, siis mul on nagu elukaaslane, kes on mulle õpetanud ka seda, et tegelikult saab olla väga tark ja edukas ja tubli ka siis, kui sa ei piitsuta ennast kogu aeg. Et sa ei pea ennast igal hetkel tegelikult kuskile piitsutama. See ei ole nagu point ja ma olen nagu tema pealt natuke õppinud seda, et okei, et no lükka see äratuskell edasi, et see nagu maailm ei saa otsa selle ühe asjaga, et pigem on see, et mida sa nagu kokkuvõttes teed oma eluga, et ma nagu olen mõelnud, et võiks proovida, aga ei ole siiamaani. Ma ütlen ausalt, ma keskkooli lõpus tegin 5 eksamit ära ja siis mõtlesin, et ma võtan 6. veel füüsika ka. Et noh, lihtsalt sellepärast, et mõtlesin, et nagu reaalainide värki on ja ma ei jõudnud ühtegi konsultatsiooni, sellepärast need algselt hommikul kell 7:45 ja ma olen kohutav hommikul ärkaja ja ma ei läinudki füüsika eksamile, mis et ei läinud, sellepärast mõtlesin, et okei, no ju siis ei sobinud ja lõpuks läksin füüsikat õppima. See oli nagu nii iroonia, aga noh, tegelikult ongi, et see näitab, et sa ei pea ennast piitsutama, et sa ei välista, et sa järgmist asja teed. Lihtsalt sa nagu, kui see ei sobi sulle, okei, võibolla sul on mingi teine viis, kuidas seda teha. Absoluutselt. Räägi, mis suhe sul on mentorlusega, et kas sind on palju mentordatud ja kas sa ise oled kuskil mentor ja kas see on vajalik üldse? Ma ei ole varem tegelikult väga mentorlusega kokku puutunud selles suhtes, et ma isegi mingi aeg mõtlesin, et kas mul peaks olema mingid siuksed kuulsad inimesed, keda ma järgin ja kes tunduvad nii ägedad, aga ma ei tea, nagu minu jaoks nad jäävad kaugeks ja pigem mind inspireerivad need samad inimesed, keda ma näen kõrvalt, kes täiesti nagu rahuliku näoga ilma nagu Facebooki postitamata teevad elus väga ägedaid asju ära, et aga ma arvan, need on ka ju mentorid, et sa õpid ju neid kogu aeg. Jah, et nad on eeskujud minu jaoks ja ma olen neile öelnud ka, et see on ikka kihvt, et kuidas need asjadega hakkama saavad, et aga ma ei ole siukseid ideaali endale seadnud. Praegust ma just teen esimest siukest mentorluse projekti. Meil on üks perekonnatuttav, kes on ka koolitaja ja väga tore inimene, Indrek Rahi, kes on hetkel siuksest teeblikast väikest mentorlust mulle ja muele ja vaatame, kuidas see programmiga läheb, et see on nagu esimene katsetus tegelikult, et mõtlesingi, et võibolla oleks kasu, tasub proovida ja nüüd näeme, et kuidas see läheb, et on huvitav olnud väga hea, aga jah, et tihti nagu need inimesed sinu kõrval võivad olla ka need, kes tegelikult on eeskujuks, et kui sul on nagu neid inimesi ümber, kes on nii tublid ja eeskujulikud. Ja aga teinekord need ongi, aga lihtsalt, et kõigil ei ole niimoodi. Et siis ongi ja ma ütlengi, et see mentorlus on ka siuke asi, et selle terminit tuleb natukene, kuidas ütlen, lahti seletada, et iga inimese jaoks on mentorlus mingi muu asi. Minu jaoks tegelikult ongi just see, et kelle pealt sa õpid ja kelle pealt sa inspireerid, kes aitab sul nagu raskustest edasi minna, kes nagu suunavad nagu tingile teele ja need ei proogigi olla nagu kas siis mentor, kas tasulised või nii, vaid nagu sa räägid, ongi need inimesed, kes ümber on, aga nad inspireerivad just sellega, et nad teevad mingeid asju ja aitavad sind ka nagu raskustest läbi minna. No ma arvan, et mul elukaaslane on üksjagu ka nagu eeskujuks, et meil on üks hästi iseloomulik olukord oli, kus meil oli
mingi tiimi event ja jaotati gruppidesse, siuke fun on ju. Ja tema sattus ühe grupi juhiks ja mina sattusin teise grupi juhiks. Ja tema on oma loomult veidikene võib-olla siuke laisem. Ja meil anti mingi hulk punkte, mida läbi käia vanalinnas ja siis pidime lõpp-punktis kohtuma on ju. Ja võitja on siis see, kes esimesena kohale jõuab. Mina siis motiveerisin, ütles, et come on, lähme teeme ära, vaata särki on ju. Käisin kõik punktid läbi üli äge, jõudsime kohale lõpp-punkti ja nemad olid selle ees. Küsisin, et fuck, et kuidas te nagu nii kiiresti jõudsite? Ütles, et ja siis mu elukas ütles ikka, et ma ei tea, ma nagu ei viitsinud joosta ja siis mõtlesin natuke, et aga me võime pooleks jagada grupi. Obvious on ju, et tegelikult sükene väikene laiskuse joon, mis mõtlen süke positiivses mõttes. See paneb sind mõtlema ja paremaid lahendusi leidma. Nii et ma olen enda juures ka hakanud harjutama seda, et ära torma. Natuke võtta nagu, natuke süke jutumärkides laisalt ja mõtle, et aga äkki saab kuidagi lihtsamini, targemini. Mugavamalt. Jah, just, et tegelikult sealt vahoti tulevadki need nutikad lahendused tegelikult. Ma olen väga nõus sellega. Järgmine, et kui sul oleks võimalik panna mingi reklaamplakat Vabaduse väljakule Raekoja platsi, kus hästi palju inimesed näevad, aga see ei ole reklaam. Mis on see sõnum, mis sa tahad, et inimesed näeksid selle peal? Või sinu sõnum inimestele? No mulle endal on üks, mis on desktopil, mis minu arust on hästi tõsi. Kui inimesed nagu seda usuvad, siis ma usun, et see aitab neid edasi. Et see on küll inglise keeles, ma nüüd teen väikse tõlke, aga et põhimõtteliselt see, mida sa tegid eile, see tõi sind siia, kus sa oled täna. See, mida sa teed täna, see viib sind sinna, kus sa oled homme. Et otsusta täna, mida sa tahad teha ja see läbi sa saad luua oma tulevikku ja luua selle, kes sa tulevikus oled. Pannud see väga hea. Et kui on üks asi, mida sa tahad, et kuulajad sellest saateks nagu võtaksid kaasa endaga või hakkaksid tegema, mis on see tegevus või mõte, mis sa tahad, et nad jätaksid endale? Alustage sellest, et mõelge välja, mida te tahate ja hakake sinna palju liikuma. Et nagu step by step lihtsalt. Ja ma loodan, et see viibki sihile, et see toob selle õnne ja rõõmu, et keegi teine ei oska tegelikult sulle öelda, mis sind õnnelikuks teeb või mis sulle sobib. Et enda sisetunde järgi ja sellesse nagu usun mina kõige rohkem. Ma arvan, see on ideaalne. Ja viimaseks, et kuidas mina või meie kuulajad sulle abiks sama olla? Teate, võib-olla sükene natukene teisest maastist mõte, et kui te aidake oma lähedasi, oma perekondi ja oma sugulasi, et Eestis õnneks on natukene nagu tavapärasem, aga kohati nagu minnakse suuri eesmärke püüdma. Mina olen ise seda samamoodi teinud ja siis keegi teine peab sinu ema ja isa ja vanaema ja õde ja kedagi aitama, et tegelikult minu arust nagu üks suuremaid heategusid või nagu kui sa mõtled, et mis ühiskonnas nagu head teeb, on see, et hoolitse nende inimeste eest, kes on sinu ümber, aita neid ja see juba teeb nagu väga suure impacti. Ma arvan, see on super, et me kõik hoolitseks oma lähedaste eest rohkem. Niimoodi me saame aidata sind. Jah, sest võtta siis on kõik õnnelikumad ja küll meil siis kõigil läheb hästi. Super, see on suurepärane. Aga aitäh, Laura. Aitäh. Väga lahe. Ja lugu ongi läbi, et kas polnud mitte äge, et siuksed inimesi on meie ümber nii palju ja me lihtsalt võib-olla mõned teame, mõned mitte, aga lahe on nendega vestlusi arendada, et see, kuidas Laura liigub ja see, kuidas Laura tegutseb, on hästi motiveeriv, inspireeriv, mis mulle nagu väga meeldib, et aitäh talle ja aitäh teile kõigile kuulajatele. Kindlasti vaadake siis meie kodulehte, meie Facebooki, Instagrami, YouTube'i, Patreoni, kus saad toetada, mis seal tegevus toimub. Ja et aitäh teile kõigi selle eest, kui teil on mõtteid, kes võiks saatesse tulla, andke ainult märku. Kui te tahate ise siia vabatahtlikuks tulla, andke ainult märku. Me võtame kõik inimesed, kes soovivad õppida, areneda ja anda oma panust tugevama ja ägedama Eesti jaoks näiteks. Ja mis seal ikka, järgmise korrani, olge positiivsed, õnnelikud ja aitame üksteist. Aitäh!